Dzień dobry. Mam w rękach nakrętkę od pompy wtryskiwacza 2-litrowego i chcemy pokazać, jak my ich sprawdzamy pod mikroskopem. Tu wrzucamy i widzimy takie te otwory. To właśnie te są otwory, przez które paliwo leci do rozpylacza i oni mają być czyste, żeby nie było brudu i coś tam coś. Bierzemy następną nakrętkę. Widać tu, że nie wszystkie otwory jest czyste.